Tere, siin Istuprotsent ja täna toon ma siis teieni mingit Counter-Strike'i 1.6 või 1.6 siis võtame siis ja see on mingi deathmatch server siis, kuna paljud tahtsid, et ma mingit koodi gameplay teeks, siis ma mõtlesin, et no why not, kui ma tulen kuskile mingi deathmatch serverisse ja mingite taunidega kokku sattun, siis on ju kõik normaalne. Kuskil siin käi siis mingid soundid, möllud, väegid. Aa, siuke kutsis vä? Aga ei ole hullu, meie läheme... Oi, pleed, näe, vaata, kes seal värded on. Väegid. Tavaid... Oi, pleed, türa, sa istud seal, muin. Jõu. Mis teed? Mida vittu? Mingi ko... Türa! Ai, bled! Nätäkki, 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 raisk! Türa, I'm on fire! Nyt tuleb ära. Türa oma mees. Ai vaata. Aaaa! Türa. Aa! Oh, türa siuksed vennad mängivad vä? Ai ma mingi non-steam vend, et mingi... Pidead, et... putsi, no ma tean, et seal on mingi vend. No türa ei ole, aga no... Türa, siis ma mõtlen mingi, et türa mingi Iriška ja putsi, no, ala vittu, no mingi munn veel sinna ja siis, et putsi vaatan, et noh, kuskil sealt mingi läbi seina, mingi TAUN! Aa. Noh, niimoodi siis. Ja mingi sitapea istub seal, türa laseb kämpi nagu vana munn! Noh. Need lastakse maha ära, siis vaata mingi sitapea istub siin nuga, aga ei! Sa ju ilu alat türas on nahui pleed istud seal! Onju, sa juba seda venda ju maha lasta, sest see vend ju spävnib tagasi ja laseb sinu maha! Mis on ikka, no putsi, no näe, vaata, siin on mingi, no türas, siis mingi vend laseb ju läbi seina maha, no jumala pohvi raisk! No, miks siis mitte, no putsi, no türas, see vend on üldse pime siin! Noh, noh, siuksed vennad mängivad ka ju CS-i, noh, siuksed kolmeaastased tätikad putsi aina. Noh, ja siis vaatad jälle, kui saad läbi seina laks näkku, näe, vaata mingi mund istub seal aina, noh, noh, ja ei ole mingit nalja. Lase kohe läbi seina maa mohu ju. Mis kuradi skill, mis kuradi kood, ei ole koodi, kõik on täitsa nimens, tobens, sest tema kood ei lase. Tema ju kurat ei lase koodi, noh, putsi, noh. No, no hea. Ei tema ei lase koodi, võtame siit primeerius setup ja siit laseme selle vena, aa no siin mingi sitapea tuli sinna või no. Nii, aa no aga miks mitte, muidugi ju. Miks mitte, kui saab ju selgas päev, aa ei no muidugi, siukse refleksiga vend ka veel vä. Aa jaa, kui mina kunagi mängisin ja mul vunts veel ees oli, siis türa mina lasin täpselt sama, näe vaata mingi mund istub seal, no türa, vaat nii. Ja siis mõtled, et miks sina ei võiks kunagi niimoodi läbi seina lakkida, aa no miks, muidugi, aa siuke vend kadus lihtsalt ära, ai näe vaata mingi mund, ei, noh, sinu relv laseb ju halvemini kui tema relv, see on ju ammu teada fakt. See ei ammu tead, M4 on alati sitem kohak, aa noh, siuke kut, kust kuradi putsist see kohale tuli. Aga vaata, see ei ole kellegi küsimus, õige küsimus oleks küsida, et kust ta ei, aa, õige küsimus oleks küsida, et kust ta ei tulnud. Vaatad, et siit tulevad mingid veel, need on kõik juba mõhed, vaatame skoorib 22, super, lihtsalt super. Vaatan, et mul on üks granaat, viskan sinna ühe granaadi ja vaatan, et killi ikka ei saanud ja noh, siit sain ikka mingi killi ja vaatan, et türa lase veel ühe killi ja siis vaatan, et mingi mund lippab siin ringi ja lasen selle mundi maha ja siis vaatan järsku selga, vaatan, et täitsa oma mehed on ja. Nii putsi, siis vaatan, et siia võiks ju keegi tule, ai putsi, no ja on kohe surnud.
kott tippab aga seina tagant välja, no siuke vend siis juurde teile ja kui ma nüüd saaksin selle hea relva kätte, siis põhimõtteliselt võime jääda vaadata, et oma mees laks näkku ja koodi ei lasta. Et vaatad korra, et mis toimub, siis mingi muinda istu... Ah, siuke vend nägigi kohe niimoodi ära või? Ahah! Ah! Mida vittu? Türa! Türa, sa nägid seda prä... No, saad sa aru või? Saad sa aru? Vaata sina, aga vaata spävnid, aga vaata siis tuleb mingi mund ja siis hakkab lihtsalt ära laskma siit niimoodi, noh. No vaata, siis spävnib kõrvale ja siis mõtled, et vaata, et siin on oma mees on ja nii siis mõtled, et äkki sa ei saa selga, aga vaata, no ah, no ja mingi mund ju laseb ju läbi seina maha, noh, türa lase veits ette ka, siis on veits parem. Lase tibakene, aah, ei, putsi tulge kahelt poolt. Miks tulla ühelt poolt, kui kahelt poolt saab ka tulla, nagu ütleb juba vana sõna, et kaks trompetit on ikka parem kui üks. Ai, jõuad späunist välja liikuda ja juba mingi vend laseb kuskilt selga. No näe, vaata, näed mingi munn on ja, näed on ja, no, mis sa arvad, et ma lasen maa, muidugi ei lase ju. See vend ju laseb alati parem kui mina ju. Aa, ei lasnud ette. Mis kurat ette? Vaatad, et siin on mingi munn on ja, vaatad, et siin on mingi... Ei no, sina ju ei lase ära, mida vittu sa loodad taul? Aa, ajaa, muidugi lased, mida vittu türate selga ei vaata või? Vaatad, et mingi munn lippab siin aina, ja siis vaatad, et siin peaks keegi olema aina. Aga siin kedagi ei ole ja siin on oma meed on ja siis korra mingi tuli mingi, ma ei tea, spike sisse on ja siis vaatad siit, et kedagi ei ole, mingi granaat kukub kõrva, aga sellest on sul kõigest pohvi. Ja nüüd piilud välja. Ja siuke vents! Siuke fucking türa! No! Ja niimoodi lastakse siis neid vendi. Aga siis võid ju mõtelda, et mida putsi on ja võtad uuesti oma AK kätte ja viskad klokki maa ja siis vaatad, et... Hei hopsti väike mees! Noh, lasen maha selle venna aina. Siis mõtled, et peaks nagu propellerit minema õlitama, aga noh, putsi sai saa... Ah! Saad sa aru, mis fucking vend sa... Tõra, need on oma mehed. Nii. Noh, tõra. Lased ühe venna ära, tuleb ju kolm venda kohe automaatselt tagasi. Ah! Kesti kurid fagot, noh, oi! Kuule su sõber nüüd on vittu, tule ma naifin ära selle värdja! Tule, tulge ainult, noh, tule ma tõmban kõigil, noh, üle raisk! Tule väike mees, noh, kao siia! Bled, noh, oi! No tule, mis kurad! Sellele vennale ma annan... Aa, no ei, no lase ära, no vohvi. Ja mingit munni seal... Aa. Ei saa ju mängida, jookseb sulle selga. Istud siin, kõik on korras nihujad ja siis tuleb mingi Mario. Ja veel mingi taun, mõtled siit, võtad ja lased venna maha, võtad, vaatad mingi pits, kotib nahui suka plätt. Mida vittu? Suke vend, mida munni nihujad? Ei lase, miks puitka vaas, miks lasta pihta... Ah!
Ma annan nuka! Annan nuka! Annan nuka! Annan nuka! Annan nuka! Annan nuka! No mida vittu? Hei hei hei! Map saab läbi! Mida vittu? Boonusklipina ma tahtsin siis rääkida teile sellisest serverist nagu kellukese jailbreak server fast.dl. Ehk siis põhimõtteliselt minu teada on ta, noh, kui teile üldse meeldib jailbreakimine ja üldse siuke kraam, siis põhimõtteliselt on see siiamaani üks parimaid, või noh, ta ongi minu mõelest parim jailbreak server, mis üldse siiamaani olemas on. Sellepärast, et juba kommuun, kes seal mängib ja üldse peaadminid ja kõik vennad on nagu selles suhtes täitsa normaalsed kutid, et kui üldse te tahate kunagi jailbreakida või üldse mida iganes on, siis ma kindlasti soovitan seda serverit. Kuna, ja siin serveris on ka mingid igasugused mingid kontestid on, näiteks, et mingi siis peaadmin on, kellele see kuulub, siis tema teeb mingi kontesti ja kui te selle võidate, siis põhimõtteliselt saate te tasuta mingi adminiks, aga see kuna ja kuidas see kontest ja nii toimub, et seda te peate tema käest ise küsima. Aga jah, tõsiselt soovitan seda serverit kõigile, et kes tahavad ja mõtlevad, et kunagi võiks jailbreakida, siis kindlasti soovitan.